Mae Nia yn disgwyl babi. Yn ystod 10 wythnos gyntaf ei beichiogrwydd, bydd Nia yn cael cynnig 8 prawf sgrinio gan ei bydwraig i chwilio am gyflyrau iechyd yn ddi hi neu ei babi. Eich dewis chi yw sgrinio. Gall Nia ddewis pa brofion y mae hi eisiau os o gwbl. Gall profion sgrinio helpu i ganfod rhai o'r cyflyrau sydd gan Nia neu ei babi. Nid ydynt yn dangos yn sicr a oes gan Nia neu ei babi'r cyflwr a gaiff ei sgrinio amdano. Mae'r profion a gynigir yn cynnwys profion gwaed neu sganiau uwchsain. Weithiau gall y prawf gwaed neu'r sgan uwchsain roi canlyniad aneglur ac efallai y bydd angen profion pellach. Gall fod yn anodd penderfynu pa brofion i'w cael. Mwyn helpu Nia i wneud ei phenderfyniad, gall ddarllen y wybodaeth a gwylio'r animeiddiadau byr ar wefan Iechyd Cyhoeddus Cymru. Gall Nia hefyd siarad am y profion gyda'i bydwraig a gofyn unrhyw gwestiynau sydd ganddi. Os oes gan Nia ddiabetes math 1 neu fath 2, bydd yn cael cynnig sgrinio llygaid yn ystod ei beichiogrwydd. Tua diwedd ei beichiogrwydd, bydd bydwraig yn trafod y sgrinio a gynigir ar gyfer ei babi newydd anedig fel ei bod yn gwybod beth yw ddisgwyl. Cynigir prawf cliw yn yr ysbyty neu mewn clinig lleol. Bydd bydwraig yn cynnig prawf smotyn gwaed, pig o sawdl, pan fydd babi Nia tua 5 diwrnod oed. Mae hyn yn golygu cymryd ychydig ddiferion o waed o sawdl ei babi. Mae'r prawf smotyn gwaed, pig o sawdl, yn sgrinio am 9 cyflwr prin ond difrifol. Mae sgrinio smotyn gwaed newydd anedig ar gyfer yr holl gyflyrau yn cael ei argymell gan y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Eich dewis chi yw sgrinio. Gall gwybodaeth am feichiogrwydd a sgrinio newydd anedig eich helpu wneud y dewis cywir i chi a'ch babi. I gael rhagor o wybodaeth neu gymorth, siaradwch â bydwraig neu feddyg.